everybody, i Zimirin Pamlunghar hoi, ishi chinao ngarā kathumna, shanao mang ishiva, chili paisho inana laga i hi Sinakeithei khawui einana. Hello, ili khangachee kala, I'm fear of thāda heights ngacheeya, and then iva tara and then thunder ngacheeya. I temper va thāda mathāna machimana ila chieina thāda ina pronoun sāda ina conversation sāleilaga ina khamatui hi nana first li mashāakha i repeat sāki kajipa chi, chi ili malungvātnai chieina thāda ili attention makhami kaji hi, chi iwui thāda anger akhana. Favorite movie, obviously Fast and Furious. Best gift chiva, thāda Vareli ningshi, thāda ishi, my mom jihaora ya, thāda she's the best mom. Thāda ili gift Varena mida khalei gift hi ina appreciate kasā, ina thāda content kasā hi thāda ishāva, she's my best gift ever. Maleimana. So, maphaningungrarmana, aruihon mi compliment mikida saklāk haira. Yeah, shoes khuihaora iva. Switzerland. Actually, Switzerland vāngai. First thing, dressing. Chiva, the last time, in the last movie khayang chi zombie wui akha yanga, Train to Busan da ya. Chiva chi, chiva china ili thāda kachungkha kachap samphanga. Chiva single na iya, single na kha thāda, i thāda, iwui perfect life partner wui vang thāda ya, seihā sāmahungda lei thāda, i thāda, mi akhali relationship haiphāphā kaji hi i maningchāngmana. Athang ngathor ishi hoksā sāyung eina kahāshon chieina harsā khamla chieina beans, boiled beans. So far, ya tsu phone call marālākranga. Football yangngaimei i vangva. Barcelona. Yes. Kamjongwui Sanghaoli samphangakha Ukhrul town li mangla coffee mangarumngai. Ana shanao akhawui aming Zingrinphili, Chiriphi, Chiriphi, i low ground wui einana, low ground li rālu kaji chi thāda humorous sāna da chieina thāda ali ngasopamlaga i thāda actually enjoy sākhuingai. I mayarnaoli aja khamataiva third point li hānghaoga, nashina kathum mang jihaole. Chieina firstly personality and his way of dressing. Then thirdly, awui thāda yaron khamathā. Windsor. Food hi pizza. Chieina ishi ramwui hāngsi kha hauhar. Iwui best friend chi ayarli pammo, BSc nursing ya. Chieina ali birthday gift mikida sāi kha i pack sāi, da ayarli pamthuida mamithuwa kha, da I prayed for her ya. That will be my last gift to my best friend. I nganuida leilaga einava thāda, i actress sālākra, sāmarāwa, sāra dala thāda dream masāsālākmana ya. Thāda, ina aja actress masāsāsi chiva i thāda competitive exam tuition khuilaga pamsāmarāwa. Superpower chiva iva teleporting. Ningchāngni, mili backbite sākathei, chieina thāda, ichā khalatta kaikha lei o i perfect sāi thāda awui imperfection pa chi matheila, miwui imperfect pa chi mang kathei chi, thāda chipa chi i maningchāngmana. Sāngai gam sākathei hi laa jihaole. Chiva maths, Tangkhulliva maths lingzan sāla. I free time li magazine kapā chieina novel kapā hi thāda ningchānglāka, kha thāda sālāka, pālāka. Chiva friends, family, laga lastly food. Yang, chi nathum tongla maringrarmara chi masangkha. Thāda, iwui acting li or thāda khangateili improvement leihaira dava thāda proud sālāk einava mahāngrarmara. Kha thāda i camera li or thāda acting li kha used to sākhamei chiva thāda ina theiya. Yang thāda ishi team member li khangasoila thāda ringphai, first liva kha yurna mataimei kaji chi, chiva thāda yaruinala thei thāda, I will not say it's a good movie, ya. Thāda second movie va hina, nathumli thāda satisfied sāmeira, satisfactory sāmei sālākra kaji hi ina thāda proud sālāk eina hāngngaiye. Thāda ishi team member bingli thāda aja second movie va hili khangaso samkaphang eina ina thāda team work sālaga thāda ithum haklāk eina success kasā hi samphangshapa kaji thāda i theikhuiye. Ili thāda actor akha sāda, actor sāngasak khangai, thāda inspire sākhami figure va maleimana iwui vang va. Kha thāda ina last 2014 li Meiphungwui aruirui CEO sāda khalei Ramnganing Ruivali, arui Unghonwui ishi TBCA wui youth conference kasāli samphange, chili thāda i drama akha ngareolaga thāda ana chili ili katheina ya. Kha thāda i acting li themhaira kajiva maningmana, stage li thāda perfect haira kajiva maningmana, kha thāda khararchan sāngarumlaga, ithumwui thāda Tangkhul film industry hili mivāna ili inspire kasāva maningla ina athumli inspire sāngasakngai iva. Thāda athumwui inspiration chi i ngasāngai chieina thāda iwui, i azak mathā, khamathāla maningmana, acting sākatheila maningmana, kha thāda mi akhana try sālaga, mi akhawui profession chili dedicate sālaga hotnakha katonga sāshapa kaji hi thāda ina mibingli inspire sāngaida i thāda acting profession hili kazangna. Iva thāda actor sāngaibingda general line la mahāngmei kha thāda particular sālāk eina ishi Tangkhulbingli hāngngaiye. Thāda ishi Tangkhul actors bing hi thāda lasting masāmana ya, chieina thāda ithumna arui sāda khalei profession hilila thāda mina kachungkha khamatui. Aja movie akha khani kaplaga shanaovai va chen thuiluihaora, phu thuiluihaora kaji thāla khamatui kachungkha zanga ya. Chieina thāda ina athumli arui shokrāda khalei kala actor sāmahungda khalei i zangda kala athumbinglila thāda hiwui concept va hi kala athumna idea va hi, athumwui mindset li zangda khalei va chi thāda mashungshok mingai i zangda yang try sāngai chieina thāda actor akha sāra jiakha thāda patience, chieina hard working, thāda chieina attitude hila thāda darkar sālāka da phaninge. Thāda ishi Tangkhul hi thāda yurzat khangateili yangakha Tangkhul hiva thāda katom kathei hi vātlāka da ina shānkhuiye. Then thāda ina thāda actor sāda khalei hili, thāda mai iwui zakashina chungmeikhara yang ila yang iwui khamathā 10 out of 10 li iwui khamathā hi thāda one or two kathāmang sāra. Thāda mina iwui zakashimang thei chieina thāda ina challenge face kasā hi, hāngra, ishi Tangkhulnao akha sāda i compliment kachungkha masamphangmana so far yang. Then thāda Tangkhul actress va hi thāda Facebook lila or Instagram, any social media li thāda Tangkhulwui actors li thāda khamashā thāda zakshilāk eina khamatui, matuikhami chila i kachungkha pākhuiye, samphange, even mi thāda yang ila face sāi problem va chiva. Then thāda kha china ili discourage masāngasakmana, kha thāda athumna matuida khalei Facebook li post sāda khalei comments katonga chi pākhuilaga ili thāda mathāmeida hotnakhangai chi sangmi thāda, challenge kayākha face sāsālala thāda ina iwui thāda I want to give my best. Cho, ishi Tangkhulnaobing kala ngasotnaobing, nathumna thāda ili support sākhami kala thāda leishikhami chiwui vang i ringphānāye. Nathumna support sākhami, encourage sākhami chiwui vang i, I've come this far. Laga thāda ithum Tangkhulnao akha sāda kala shimkhur meiphung akha sāda ithum hi thāda, in the days to come, I need your support and prayer. Chieina thāda iwui zakashi leisālala, iwui khamathā leisālala thāda ili hāngmilu, iwui zakashi chi ina nathumwui vang thāda mathāmeida sāshok khavai hotnāra chi thāda nathumli hāngngai. Chieina thāda ishi Tangkhulnao ichichāna sāda khalei vāda khalei katonga hili, ithumwui mathāmeithui chi chi hotnālaga mishoksa, ithum semkāsa ithot kaji hi hāngngai. Hikathā interesting sālāka interview hi chungmeida yangngaiakha, yaruina hili click sāmilu. Ini mang yao tui zat sa.